Helo pawb, fy enw i yw Elen a fel rhan o mis hanes merched 2021, fyddaf yn edrych ar pedwar fenyw arwyddocaol hanesyddol. Fel ail rhan i'r prosiect, byddaf yn datansoddi pwysigrwydd Rosa Parks fel ffigwr hanesyddol sydd wedi newid y byd drwy ei weithredoedd. I rhoi chydig o gefndir, cafodd Rosa ei eni ar y 4 o Chwefror 1913 a bu farw ar y 24 o Hydref 2005. Am 11 blwydd oed, fe symudodd hi a'i theulu i Montgomery lle fynychodd ysgol uwchradd nes i fod yn 16, pe bu rhaid iddi adael ysgol i edrych ar ôl ei nain ac ynnau ei fam. Yn 1933 aeth yn dod i'r ysgol i gael ei diploma uwchradd. Priododd Raymond Parks, dyn oedd 10 blwydd yn hynach na hi, oedd yn rhan o'r mudiad NAACP, the National Association for the Advancement of Coloured People. Yn gweithio fel seamstress a Raymond fel barbwr, roedd y ddau yn aelodau a parch yn y gymuned Americanwyr Africanaidd. Roedd yr UDA ar yr adeg yn wlad ofnadwy o hiliol, gyda deddfau arwahanu, neu'r cyfreithiau Jim Crow, yn gwneud bywyd yn y gymuned Americanwyr Africanaidd yn un anodd. Enghraifft, dim ond yn cael yfed o ffynion dŵr penodol, dim ond yn cael menthyg llyfrau a llyfgyllid duon, a plant dim ond yn cael mynychu ysgolion i plant du. Ei bod ei gŵr wedi trio atal hi rhag ymuno ar NAACP, oherwydd ei pryderon o risg i'w bywyd, fe ymunodd Rosa yn Rhagfyr 1943. Gweithiodd yn agos gyda'r arweinydd Edgar Daniel Nixon, oedd yn gweithio ar gyfer pobl fi oedd eisiau cyfrestru i bleidleisio. Ar y gyntaf o'r Rhagfyr 1955, cafodd Rosa Parks ei arestio am gwrthod rhoi fyny ei set i dyn gwyn ar y bws. Yn ystod y cyfnod hwn, roedd y deddfau ar wahanu yn gorchmynu bod blaen y bws ar arbed i pobl wyn, a bydd rhaid i'r pobl du eistedd yn y cefn. Pe bai safle oedd wedi arbed i pobl wyn yn llawn, bu orfod i bobl du sefyll i adael i pobl wyn eistedd o dan y deddfau ar wahanu. Pan gafodd hi ei rhyddhau, trafodd Nixon a'r Parks sut y buasant yn gallu gweithio gyda'r problem. Cafodd ei benderfynu y bysa pobl ddu o Montgomery boicotio gwasanaethau bws diwrnod treial Rosa ar Rhagfyr y 5 1955. Parhaodd y boicot am dros blwyddyn gyda'r sefydliad o'r MIA neu'r Montgomery Improvement Association i trefnu'r boicot yn effeithlon. Ar y 13 o mis Tachwedd 1956, barnodd y goruchaf lys bod arwahanu ar y bws yn anghyfyfosdiadol. Stopiodd y boicot bws ar y geinfed o'r Rhagfyr 1956. Nawr oedd y Parks oedd wedi colli ei swydd a wedi profiadau a fodlwyddiant drwy flwyddyn wedi ei alw yn fam y fudiad hawliau sifil. Felly, pam mae Rosa Parks yn arwyddocaol? Gan ei bod hi'n cael ei gysidro yn fam y fudiad hawliau sifil, mae hi'n glir i bod hi wedi bod yn blaenllaw ac yn arwyddocaol mewn sut yr oedd y mudiad hawliau sifil yn cael ei redag yn yr Unol Daleithiau America. Fel symbol i'r brwydr Americanwyr duon am hawliau sifil, daeth â sylw i'r brwydr prefe gwrthod wedi rhoi fyny i set ar y bws ar y cyntaf o mis Rhagfyr 1955. Drwy sbrydoli bys boicot gan 17,000 bobl ddu yn Montgomery, daeth Parks yn symbol i'r mudiad hawliau sifil yn America. Gan ddod ar sylw o'r cyfryngau o'r anghyfartaledd sifil yn America, ond hefyd yn dod yn wyneb teoli y buddigoliaeth y bobl ddu yn erbyn bysiau oedd wedi ei arwahanu. Pryd fe ysbrydolwyd y boicot bws, roedd Rosa wedi bod yn ysgrifennyddes i'r NAACP am 12 blwyddyn. Aedd ati ffurfio mudiad pobl ifanc yr NAACP fel ei bod pobl ifanc yn cael ei gynnwys yn y mudiad a gyda mudiad lle y gellir defnyddio eu llais. Yn 1987, fe sefydlodd The Rosa and Raymond Parks Institute of Self-Development i gynnig hyfforddiant gwaith i bobl ddifanc i'w helpu yn y dyfodol. Yn 1999, cafodd Rosa i wobrio y medal aur o anrhydedd yr wobr uchaf y galltinesydd o'r UDA gael. Beth oedd effeithiau cychwynnol Rosa Parks?
Daeth yn symbol o'r mudiad taliau sifil yn America a gweithredoedd fel un o'r ferched fwyaf arwyddocaol yn ystod y mudiad rhyddid. Ysbrydolwyd dros 17,000 o bobl I gymryd rhan yn y boicot bws ym Montgomery I gychwyn y rhyfel yn erbyn y deddfau ar wahanu. Naeth yw'r oethredoedd yma newid bywydau pobl ddyn America drwy'r amryw o newidiadau I hawliau sifil i'r gymuned ddi yn America dros y 40 blwyddyn nesaf. Fel ysgrifennyddus i'r NAACP, roedd Rosa yn blaen llawn y ffordd oedd y mudiad yn cael ei rhedeg. Ffurfyd y cyngor ieuenctid i'r NAACP fel fod plant duon America yn cael llais yn y mudiad taliau sifil. Gan I fod yn bersonol yn gwerthfawrogi addysg, sicrhawd bod plant du America yn cael eu cyfle I cael hyfforddiant gwaith, fel ei bod wedi paratoi am y bydd gwaith a gyda cyfle gwell o sicrhau gwaith yn y dyfodol. Gyda'r sefydliad o The Rosa and Raymond Parks Institute of Self-Development yn 1987. Beth oedd yr effeithiau tymor hir o weithredoedd Rosa Parks? Cychwynnodd Rosa y momentwm a'r ysbrydoliaeth i'r cynyddiad yn y mudiad taliau sifil, wrth iddi fod yn symbol tu ôl i'r boicot bws o 1955 I 1956 yn Montgomery. Mae Rosa'n cael ei weld fel fam y mudiad hawliau sifil wrth I weithio yn ddiflino gyda eraill I sicrhau gwell hawliau sifil i'r Americanwyr duon yn America. Erbyn diwedd ei fywyd, gwelodd Rosa y ddiwedd o'r deddfau ar wahanu yn America, trwy beth oedd wedi bod yn gweithio ar yn ddi-stop yn ystod ei rôl actif gyda'r NAACP. Sicrhawyd bod bob person yn y gymuned ddu yn America gyda'r un cyfleoedd I greu busnesau, cael yr un ansawdd o dysgu a cyfleoedd cyfartal am waith a pobl wyn. Cafodd ffurfiad The Rosa and Raymond Parks Institute of Self-Development yn 1987 effaith fawr a bobl ddu ifanc wrth i'r sefydliad rhoi addysg yr oeddynt angen I gael gwaith parchus. Ar y cyntaf o Rhagfyr 1955, gwnaeth Rosa penderfyniad bias yn newid ei byd ac hefyd bywydau y gymuned ddu am y gorau. Cafodd ei ddylanwad a'i ymrwymiad i'r fudiadau hawliau sifil a mudiad rhydd ei cydnabod wrth iddi dderbyn wobrwyon uchaf gall dinesydd American ei dderbyn, y fedal aer cyngresol ar wobr arwylyddol am rhyddid. Mae'r adnabyddiaeth hyn yw'r weithredoedd yn dangos ei bod wedi bod yn ferch arwyddocaol yn y fudiad hawliau sifil yn America. Felly, I gasglu, gellir Rosa Parks ei gysidro I fod yn ddynas arwyddocaol a dylanwadol mewn hanes wrth iddi weithio I newid bywydau Americanwyr duon i'r gorau. Cafodd ei ymdrechion diflino a'i gefnogaeth i'r mudiad hawliau sifil a ymdrechion rhyddid I sicrhau cyfartaledd i'r gymuned ni yn America. Cafodd ei gariad tuag addysg effaith enfawr ar ei waith, wrth iddi ysbrydoli i'w sicrhau bod bob plentyn di yn cael yr addysg yr oeddent angen I llwyddo mewn bywyd I cael swydd parchus. Fel fam i'r fudiad taliau sifil, ysbrydolodd Rosa Parks y gymuned ddu yn America I ymlaen am cyfartaledd a'i hawliau. Fe gellir felly ei cysidro yn un o'r ferched fwyaf arwyddocaol mewn hanes, cafodd effaith enfawr ar y byd a'r pobl ynddi.